Maya paabak po kaya katamungan, pagmasusyan taya po ngayon kapiestaning aldon ning kebaitan ning Nuan na Birhen Maria. Pagkiabetala po king kaya katang kapagmasusyan, king Santa Misa ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan da ring makatuki mandated religious organization, Richard and Chona Yumul, Maxi Oil 4th year anniversary, para king kaladwada ring makatuki Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita, Alejandra, Maylene Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, ating sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tamo po at ikantataying dalita pamuklat. Kinagyuning igpaampoy nga anak, ampoy banal na Espiritu. Amen. Grasya ng ginutang Yesu Kristo, ating lugod na ng Diyos, ating pamikagum, king banal na Espiritu, parati ang manatili, kaya kayongan. At kaya ka antimurin. Kung ini pagselebran tayo, ing kay Baitana ning Juan a Birhen Maria, at kaya katamong kapampangan ito, metong yang marugol na kapiestan, uling itamo pagselebran tayo mo naman, ing regalo na ning canonical coronation na ning Birhen de los Remedios, ing patrona na ning lalawigan Kapampangan. Ya, meging yan tunay, hindu kay katamo, uling metong yang imang parating magremedyo kay katamo at magdalang kapaldanan. Si Shantalang yung katang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, batang maging karapat dapat, magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginu king mitakda king Bethlehem Epreta, anong nu ing meto nga babayi, ibait ning meto nga nakalalaki, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ginu king Emmanuel at Diyos sa kayabe mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu king misadya king Birhen amibait alang manang kasalanan,
Ginoo pakalulu. Ginoo King pakalulu. Diyos sa may payang tutu pakaluluwa na katamo, king pakapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Igaya king Diyos, ikakamata sa kanwa, kapayapan ka rin tao, kayang kaluduran mo. Igaya king Diyos, ikakamata sa kanwa, kapayapan ka rin tao, kayang kaluturan. Diyos narinig manwa, Diyos ikpang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda kasalamatan, parangalanda ka. Igaya king Diyos, ikakamata sa kanwa, kapaya tao, kayang kaluguran. Manalangin tamo, hoy paning pakalulu, pagkaluban ming sao patsikanan, ibat banwa ing kekang balayan. Ing pangabait ning anak ning Birhen Maria, ing munag na ning kekeng kaligtasan, mananasan ng iting kapagmasusyan, king pangabait ng Maria, idala na kami king alang kupas akapayapan. Itiyaduan mi kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, mabibiyat maagari ka memo, metong mo king panga Diyos, mangga mangking alanganga. Amen. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Mikeyas. Nganang sasabi ning Ginoo, Bethlehem Ephrata, metong ka karing pekamalating diling balen ning Huda, dapot kaya kaya lunto ing metong nga pamuntok para king Israel. Apan niya lugsugan me ing pamilyaya, king meto nga pamilyang at na kanita pang minunang panahon. Inya paborena lang manabo ning ginuring taong pinili na, karing kasalangda, hanggang king ing metong ababay, ibayit ne ing anak alalaki. Kanita ring kabalen ng miyugse karing aliwang bansa, akaya bedalang pasibayo ring mismong kabalendo. Potang datang ne, panibala na la ring kabalena, king upaya, amenibatan king Ginoo, at king kamala na mismo ning Ginong Diyos. Uling tanggapan da ring tao, king mabilog ayato, ing keyang dangalan at ipairal na ing kapayapan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Ako, Ginoo, manalig ko king alangkupas alugod mo. Matula ko uling iligtas mo ko. Dalit ko kaya ka, o Ginoo, uling ning mayap adepat mukha ko. Talakad tamo po ban parangalan ing maya pabalita. Mapalad ka, Banal a Birhen Maria, ibat kaya ka lintoya ing aldoning hustisya, i Kristong Ginoo. Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimuri. Pamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Itiya ing pilistahan, apiakitan kareng pipumpuna ng Yesukristo, ang manibat king lahi ng David, i David apalipi ng Abraham. I Abraham ay anak ni Isaac, at Isaac ay anak ni Jacob. Jacob ay anak no di Juda, ang poreng kapatid na. Yuda ay anak nala kang Tamar, at di Pares, at di Sara. I Fares ay anak ni Esrom, at Esrom ay anak ni Aran. I Aran ay anak ni Aminadab, at Aminadab ay anak ni Inaason. Inaason ay anak nala Isalmon, at Isalmon ay anak ni Boaz kang Rahab. Boaz ay anak na Ruth at Obed. Obed ay anak ni Jesse, at Jesse ay anak ni Ingarig David. David ay anak ni Solomon, king asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Jeroboam. Jeroboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Asa, at Asa ay anak ni Josaphat. At Josaphat ay anak ni Joram. Joram ay anak ni Uzias, at Uzias ay anak ni Jotam. At Jotam ay anak ni Yakas, at Yakas ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manases, at Manases ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Josias, at Josias ay anak ni Jeconias, ang poreng kayang kapatid. Kanita milyari ing pangadalada ring sanita anting bihag karing king Babylonia. Kay bat ning pangadalaro ring sanita anting bihag karing Babylonia, Jeconias ay anak ni Sataliel, at Sataliel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiud, at Abiud ay anak ni Eliakim, at Eliakim ay anak ni Azor. Azor ay anak ni Sadok, at Sadok ay anak ni Yakim, at Yakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eleazar, at Eleazar ay anak ni Nathan, at Nathan ay anak ni Jacob, at Jacob ing tata ng Jose, asawa ng Maria. Maria, hiapin niya ing ama ng Jesus, amayawos Kristo. Makanyan ing pangapalyari, king pangabait ng Yesukristo, maring imana at Jose, at inalang pamitangwanan kasal. Bayo ray kuwang mikasal, mayakit king Maria, miikalamnani. Iti milyari king upaya ng Espiritu Santo.
Yuse, ang maging asawa na metong yang banal at tao, eneburing misalbag Marinay Maria, inya binalak ng kawanan niya mong lihim, kabang isipan ng makanyan, pepakit siya kaya king paninaping metong anghel ng Ginu, nga na kaya Jose halahi ng David, emu pikakunwan ning balausnan, ing pakikasalan may Maria, uling ing kaglina, milyaria, king kapamilatan ning upaya na ning Espiritu Santo. Ibait ning metong anak lalaki, at ikausan may Jesus. Uling ya, ing magligtas king kayang balayan, ing kayang pamikasala. Milyari ing sabla, bang matupad ing sinabi ning Ginu, king kapamilatan ning propeta. Kumagliya ing metong abirhen, at ibait ning metong anak lalaki, at mayaw siyang Emmanuel. Nga nawari ing Diyos at subusal tamo. Ing maya pabalita ning kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Ginoo. Maya payabak po kay kayungan. At itamo po pagselebran tayo ngini. Impong kebaitana ng Birhen Maria. Happy birthday, Mama Mary. Lakpakan tayo po yung Birhen Maria, King Aldo, naiitamo po pagselebran tayo kayang kebaitan. Okay po. Eta po balo ing exact date na ning kebaitana ng Birhen Maria. Pero itamo pagselebran tayo ng September 8. Bakit pagselebran tayo ng September 8? Uling in connection na King Immaculate Conception. Kaplang kasing Immaculate Conception. December 8. At bilangan tayo po pong okay po, pwedeng i-adjust tayo pong bagyan king sound na ng choir. Mante mag-feedback. Okay. Po mag-feedback. Okay po, thank you very much po. Okay na. Oh, sige. Okay. Uling po in December 8, Immaculate Conception, nung bilangan tayo, ne? Pilan niyang bulan, iningal do ngay ti. 9 months. At yapin niya po ita, impong isyam bulan pang kaniting babae, mga nakya, para kiyang kebaitan. Kaya po ngini, ing pagselebran tamo na kebaitana ning Birhen Maria. Metong po karing akakit kong masanting pamanugali daring ima. Yapin niya po, ding ima, biyasa lang magremedyo. Ne? Bakit sabi ko po, ing ima, biyasang magremedyo? Kasi karnasan mi mo naman po itaking pamilya. Apulo king mikakapatad kanita. At alusi kami po, daragol na kami, at magaral na kami. Dengalo ako kapatad, ila tinalaking college. Ne? Simple mo yung obrada ring pengari ko, ne, tatang kumakipag-obraya mo, at kanita, naman magkasya, itang kayang panakitan. Ing metong agawa ng imako, yapining mig-business siya. Balo ng business na. Manoras. Balo pa po yung manoras. Ne? Tang manyalila kim palengki, potang kay kanita, o idalara kim balemi, at yung balemi may gawayang tindahan, at takallareng manyali. At siya pinita impigrimedyo na. Pangkanita, sustenduan da kami, at ikami, apag-aral da kami. Ya inggewa ng remedyo ita bilang metong ayma. Minsan itang kaya kung kayabe pari, kaluguran na pari, mikwentuya kang imana. Imana mo naman, biyasyang magremedyo. Makanyala namang karakal.
11 latang may kakapatad. Masakiting biye, imana kanubang kanita, apag remedyo na, natin lang ulam deng anak na, agyang adwayang ebon, sa bulanan ni kanong sa bulan, hanggang bula ng bula. At potang mabulane, ingebon, iti pirito ne, at malsa ingebon. At kabang mapaliya, at neking karakal, at iya pamyena no kareng kayang anak. Kaya makanya niya po ing metong ay ma. Metong yang imang biyasang magremedyo. Kita mo po, pausan tayo, ing kakatamo pong patrona ning Dalawigan, Pampanga, Birhen de los Remedios. Namburi ng sabihan ng salitang remedios o remedio. Ne? Yapin niya itang salitang o anong house kanita? Magremedyo o watang ating mesira na mag-repair. Metong yang opo. Kaya inawas tayo pong hindu na ning kapaldanan. Bakit? Kasi king kwento na, siguro itamo po, balo tayo nga ning kwento na anyang datang eketi, ing kakatamong mumo ng obispo, Cesar Maria Guerrero, iya po, ikit ning Pampanga, maguluya. Ating social unrest. Ne po, uling pong reng era pamikasundo, deng kalulu, ampo reng makwalta. Deng magabun, ampo po, dening ortilano. Kaya di sano po retang grupong ausandang huk palahap. Ne? Produkto no po kanita ning kaibat ning gera, World War II, 1948. At ikit na po ining kaguluan na iti, alang pamikasundo. At kanita, anyang 1952, tinatagne po ining krusadang IT. At nino ing ginamit ng simbolo pang kanita mi kapamisan metong Kimpampanga. Yapin niya mismo ing Birhen de los Remedios. Ne? Our Lady of Remedy. At nano po ing dadala na kay katamo nini pong Birhen de los Remedios ay yapin itang samasana o remedyoana o magdalayang kapaldanan kareng kapampangan. At nung lalawin tamo po, nanong dela ng kapaldanan kay katamo, nanong rinemedyo na kay katamo, mumuna rinemedyo na ingbiye. Kaya po nung dimdam tayong kay katamong mumunang pamamasa, king libruning propeta Miqueas, reng tao mi kasalala, at deng tao mi salbag-salbagla. At atinyang pengako ing Diyos karela, nino ing metong ababay nga na muktot siya, at ibait ne ing metong anak alalaki. Kaya po ining metong ay mang IT ginamit ne ning Diyos para ipanganak ne ing metong anak bang kanita magremedyo ya ing anak IT. At nanong niremedyo na? Niremedyo ne ing biye. Kaya po ing metong ay kasanting na dadala kay katamo na iya magdalayang biye kay katamo. Ngini makalungkot ne, minsan din pong imangini ela magdalang biye. Nune magdalalang kamatayan. Uling pong potang miminublang contraceptive. Pipigilan da ing pamagdaladang biye. Ne? Kaya po, nung lawen tayo ing Birhen Maria, o kempang ibanghelyo tamo, iya kaya nakana, 14 years old, alayang asawa, muktot siya. O, iya sana pwede nang sabihan, eko bisa. Eko buri imbibye mo kanako na sinabi na ning anghel. Pero pengatawa na huling iya metong yang imang biyasang
dalang biye. Kadwa, nanong akit tamo king meto ngayma, nanong re-remedyoana, ing kagutgutan, ing pamipate, o itang alang pamisan metong. Kaya nung lalawen tamo po, dengi maela ko sintirul. Atin pong ko sintirul lima kene. Konsintidor. Tamo. Uling potang ating kagutgutan, neng kai, o potang ing kakampian meng kang anak, agyo mong makipate. Ingi maya po makanyan. Nune ing meto ngayma, iya gagawa yang paralan, king pamikasundo, tune yang imang magremedyo. O, iti metong taya pong karanasan, king kikatamo pong probinsya. O, anyang ating social unrest keti, in Birhen de los Remedios, iyang memilatan, iya po midalaya kareng sablang baryo, kareng sablang purok. O, at nanong dadalana, ing dadalana, yapin niya, ing pamikasundo kareng makwalta ampong kalulu. Kaya nung lalawen tamo po, ing Birhen Maria, iya po makakaro po at ang daratang niya kareng lugar. Noon makaandas siya. Bakit? Kasi atin niyang dadalang penitensya kay katamo. At naning penitensyang ay ta. Inagkat na la pong Cesar Maria Guerrero, reta pong mga kwalta, natipala ka ring pibale-baleda, ilukas do ring karelang sapatos, at pusanan de ingandas ning Birhen Maria, ampoy Santo Cristo del Perdon. Bangkanita, ipakit na ka ring tao, na ila makisan metong la naman king dadalanan dang kasakitan. Kaya po, iti metong yang imang magremedyo, bangkanita, pamisan metong nga nakatamo. At katlo, impong Birhen Maria, iya nanong remedyoana, ing kasalanan. Kaya po, impong Birhen Maria, ning Birhen de los Remedios, atin niya pong dadalang, kanita, atin pa pong patya dating yung Birhen, atin pong catechism. At kay ba't ning catechism, ing pari pa pangumpisalya At kanita, ing pamangumpisalay ta, yapin niya itang, aliwa mo itang pamikasundo dare sablang tao, nune, iremedyo naman itang spiritual dang kakulangan daring tao. At yapin niya iti, ing kay katamong indu, ing Birhen de los Remedios. Kaya kaniti pong itamo pagselebran tayong kay Baitana ning Birhen Maria, itamo pagselebran tayo mo naman ing kay katamong patrona ning lalawigan Kapampangan. At itamo ausan tayang Birhen de los Remedios. Ating Birhen ay iti, iya po magdalayang remedyo kay katamo. Kaya po ring ing tune ng meto nga masanting ugali ning meto nga ima. Ya, piyasa yang magremedyo. Kinong Jesus, ing makayamang dili, king kay kangindong Birhen, king kay ang kasalpantayanan, uling meniwalaya tegulaling ng lubusan, ing kay ang sarili keka, king kaisipa naman wat dapat, at ngaming manalangin keka, ginu malyari sa iting kigkas ming amano. Itangan po. Kas ing amano. Ginong Jesus, maralas king kaya kang ebanghelyo, tatanam mo ing kasalpantayanan, tinggap mi iti kimbinyag dapat alus emeragol. Ipagkalub mong mirakayanan keking matibe pundasyon a kasalpantayanan ni banal mong Indu, ipanalangin mi keka o Gino. Gino malyari sa itingging kasming amano. Gino ipagkalub mo ing lugod a atagulaling mi ing kekeng sarili keka, anti mo ing depatanang Indu mi, ipanalangin mi keka o Gino. Gino malyari sa itingging kasming amano. Ginong Jesus, ipagkalubo kaya kami ing tetagan tuki kareng bakas ng Indu mo,
At ipanaligan mila sana ring pamuntok ming espiritual, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo malyari sa itingking kasming amano. Ginong Jesus, ipagkalob mo ing kalupan ng Maria at ding minunang Kristiyano, maging tapat keking pamakisulumi, king metong atinape at metong akalis, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo malyari sa itingking kasming amano. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Abetala ka rin kakatamong kapasalamatan, din kakatamong Mandated Organization, Richard Chona Yumol, Nimpa Agapi Toong, Maxi Ol Sapang Batu, Kaladwa ng Jose, Roman Senior Junior Antonio, Iluminada Juanita Leandra, Maylin at Virgilio, panalangin tala King Ginoo. Ginoo malyari sa itingking kasmong amano. Aduan tamo po ngining kay katang sariling kapagnasan. Ginoong Jesus, ing Birhen Maria, binyene ing kayang sarili ating sablang at tsukeya, bang sumuyo keka, king alang kupas sa katapatan, ibiya mo sa kami ing grasyang maniwala keka at kasing tatag ning depatana pang sumuyo ke king lugod keka at karing kaparaming tao, anti mo ing depatana keka baning biye. Baking mabiye at magari, ikang mabibiye at magari, manggamang kingalanganga. Amen. Diyos, medyo sa kloban kayang kayapan, tingay miti, para kaya kami maginyang tinapening biye, purihin Diyos. Diyos, medyo sa kloban kayang kayapan, tingay miti ngalak, para kaya kami gawain ngayon naman. Wow, purihin Diyos.
Manalangin kayo kapatid ng kakatamang daon matanggap ya harapan ng Diyos ikpanglubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu king kiyakatang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming biglalang ing pangabait ng Kristong kikanak papalabunga na sana ing lugod ning indong birhen keka. Maranasanang impamakirake na kingkekeng pangatao, munyete tagan kingke kaming kainan at gawa na king kalugod-lugod keka, kingke kaming dawon. Itiyaduan mi kapamelataan ng Kristong ginumi, Amen. king ginuman tabi ake kayo. At kaya ka ang Itasyulareng pusuyo, makatas na love pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iting karapat dapat at matulit. Karapat dapat at matulit ng pasalamatan na kang paratit no man karino ay patyo sa langanga at lubos mayupaya. Mapalad siyang dili, karing sablang babaying malabirhen, ake kang piniling maging indu ning bugtong mga anak. Kingupaya ng Espiritu Santo, ing Birhen Maria, maging tunay ning indu ning kayang anak, at bait ni anting sala ning meto yato. Ulinita, kambering sablang koro ring angeles karing king banwa, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, bit mo yaing banwa, ating labuti, kamligaya, katas-katasan. Ing lagyo ning Ginoo, wanya'y daratang, king lagyo ning Ginoo. Katasan, waning daratang, waning daratang, king lagyo. Tunay kaping banalo ikpay kaimpani bataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, papagbanalan mula retingain, kingambuning espiritu mo, bang parake kami magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape. Pasalamat sa keka. Pirasune, binyene karing kayang disipulos at ngana, kunanye iti ikayungan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingunganing kalis at pasibayang pasalamat keka, binyeneng kalis ka rin kayang disipulos at ngana, parangiti ikayungan at minumko kaniti, tingkalis ing kanakundaya, tingdaya ning bayit alangang tipan, amiubo para kay kayo at para karing sablang tao, bangketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaga na kakanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
Yang inigan na kanmig paing kamatayan at pamanyubli ng maybe ng anak mo, daraw miya kaya iting tinapay ning biyang poing kalis sing kaligtasan, layuming pasalamatan kaya ing papalirian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo kaya mapagkumbabaming pagamwa mo na kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Kanakan meo ikpay sa anting lesya makalaganap king meto yato bang miganapya king lugod, kambenang Leo na kaya kaming Papa, i-Florentino yung kaya kaming Obispo, desablang pari ampong diakono, kanakan mula naman ng kapatad ming pepainawan at maninay subling miye, ampore sablang miyang nabie, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kamingan, gawin mo kamingan karapat dapat magkamit king bielang hangga, bang kayabe ng Maria ing Birhening Duning Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kambering sablang apostol, ampore sablang banal, at tinupad king malmong kaburian, king kekaba ning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya ikpangmaypayang tutu, kagum ning banalay Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Kini po manalangin tang mitmong kapanaligan at lugod kingig pa karinga manong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ikpami acubanwa misambanya ing langit. Tanging kayarian mo, mi pamintuan, ketesu, ipatiban, wa mi pamintuan ing lumo, king kakanan mi, king adaw, kabus mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos sing kasalanan, biligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian ating kayupayan at iligaya manggaman king alananga. O Ginoo mi Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko, kaya kayo, ing kapayapan ko babiya, kaya kayo, emo sa babalikdan din, kaya kaming kasalanan, o nila mo aming kasalpantayanan, ing kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mo yung pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggamang king alanganga. Amen. Payapaning Ginoo, parati asanang manatili, kaya kayungan, At kaya ka antimurin. bakit tamo po ngining mikakami itong tamo king kapayapan. Kapayapan kaya kayungan po, payapan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyo ang ginutang Yesu Kristo, ang Kordero ning Diyos,
yang milalako king kasalanan ning yato, papalatang mayaw singa po naning kordero. Ginoo, akong matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may amano mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo'y dala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pananasanang ingkekang Santa Iglesia, pipasignagan kaniting banal a Eucharistia. Kumat mo sana king tula paulining pangabait ning Birhen Maria,
Amiyatad king munag ning kapanayan at kaligtasan king yato, iti adwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Potapunggat panapon, impong anibersaryo na ning canonical coronation ng Birhen Maria, magganap king Capitol Grounds, king City of San Fernando, alas 3 na po ninggat panapon. Ing ginuma natili kay kayo, At kaya ka, bendisyon Antimon. na kayo ng Diyos, sumayipaying tutu, ingigpa, ampoy nga anak, ampoy banal Espiritu, Amen. misa midaune, metana king kapayapan, at lugod kang Kristo. Salamat, King Diyos. Mayapayabak po kay kayungan at happy birthday King Birhen Maria. Kung kapayapan, tingin duming balen, alawigan, iuling kalimbon mo karing sablang dalan. Adios at karing kaling kakatimikan. O maglang bisang banang poding bisitas, kekang denawat yaw Christian mamaslag ingenda lamak aning dakal kekapak salamat. Tangan po, magkanta tamo. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at maro. Ibyen